Martin Vetkal, palju õnne kõigepealt. Kõige tähtsam see, et suur võit 5-0 ja ilus mäng igatepidi. Oled nõus? Olen nõus. Tegime kõik enda ära. Eesmärgiks oli võit, hoidsime palli, lõime võimalused ära. Eesmärgiks oli ka standardis lüüa värav, selle me ka teitsime. Ja noh, taga null, see on ka kindlasti oluline sulle, kui kaitsele eriti. Ja see on suur pluss. Räägi oma väravast natukene, et tundus, et Fääri mehed nagu ei tahtnudki takistada sind eriti. Said palli võtta, minna ja lüüa lihtsalt ja ära lüüa. Ja oli võimalus, nägime, et saab kiirest lahti mängida. Mängisime kiirest lahti ja lahendasin lihtsalt olukorra löögiga ja lõpus väravas. Üldiselt tundub üldse kogu seda meeskonda vaadates, mängu vaadates, praegugi siin vaadates, et teil on jube kõva ja jube hea meeskonna vaim. Oled nõus? Olen nõus, meeskonna vaim on väga hea. On see selle meeskonna võib-olla üks suuremaid trumpe isegi? Jaa, on küll. Meeskonna vaimuga tuhi pealt tuleb hästi palju. Teil tundub, et on küll tegelikult on ju mehi on väga palju erinevatest klubidest koos, aga klapite väga hästi oma vahel. Ja treeningud kindlasti aitavad, mängime kõik kokku ja see kindlasti aitab. Need vastased nüüd on olnud kaks esimest sellised, et olete saanud siin väravalöömist harjutada enne kõike, kõike muud ka muidugi, millist mängu sa Leedu vastu ootad? Ma arvan, et Leedu vastu lähme samamoodi peale, üritame ise palju hoida, lüüa väravaid. Ja võita. Need viimased mängud, mis te siin olete teinud Prantsusmaa vastu, muidugi see suur võit ja enne ka Hollandi vastu, need on vist annud ka enesekindlust just kõvasti juurde. Ja need toovad ikka kõvasti enesekindlust, sõikaste suurte riikide vastu võita. Enese usku ka kindlasti, et võite mängida ükskõik kellega. Ja võime. Olgu, aitäh sulle ja jõudu.